tahaksin surraa. Islami äärmuslase Kalašnikovi läbi, kuskil Lääne-Euroopa pealinnas. Amsterdam tundub okei. Õhk on siin kevadiselt värske ja veidi jaheda võitu. Olles umbes tunnikese sihitult ringi kulgenud, märkan üle teie sõõrikud reklaamivat kohvikut. Teenindaja, kes menutab üht vana klassiõde, naeratab mulle. Jah, tean, see on ta töö. Istun nurga lauda. Tundub vaataja tooli mugavuse vahekorra mõttes saada olevatest parim olevat. Klappides hommikul hotellitoas tehtud biiti üle kuulates jääb mul esialgu märkamata nende sisenemine. Aga kohal nad on. Maskides, automaatidega. Allahu Akbar karjuvad. Hollandi märuli politsei poolt mõne tunni pärast tormijooksukegust tapetavad. Olenevalt vaatepunktist, kas siis märtrid või terroristid. Kolm, kui täpne olla. Hüsteeria vaibudes saabunud pingelise vaikuse katkestab mu sõnavõt sellest, et meil Rakveres näiteks on ühe Krossi poe juures, aga samal hetkel pöörab üks neist oma automaadi minu poole ja avab valangu. Mu käes olnud karamelli ja Nutella sõõrik, millest jõudsin ainult ühe ampsu võtta, kukub tooli alla maha ning söömata ta jääbki. Nagu ka lõpetamata mu lause, millest isenesest on kahju, eriti sellest sõõrikust. Seda ei taha ju enam keegi.